üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Tassi, kes on treenimas Jaak Mae suusakoolis ja näitab, et suusamehed jõuavad joosta küll ja päris kiiresti, kui numbrial 289 alad Lebrecht on tulemas finishisse ja numbrial 103 on finishisporti tegemas meil täna Reemet Kündrus. Näha, et Eesti jooksed siis on ilma tegemas ja esimistõugas tänavuse.